Oh, Oga, you know my condition already. You don increase it. Oga, you know my condition. I never get anybody for this thing. Good afternoon, sir. Hello, good afternoon, sir. Please, sir. Good afternoon. Just something so that we eat. What happen? Abeg, just something so that we eat. Oh, biko, nna. Just small Me, thing. Nnam. Something so that you eat. Of all the places around this area, you don't see another place to beg. It's my side that you want to beg. Please. Oga, leave this place. I don't have anything to give you. Biko, please. At all, at all. Please. Oga, leave here. I don't have anything to give you. Sir, look at me in my face now. Talk, please. Oga, leave my side. I don't have anything to give you. I don't give money to beggars. Go away from my side. Go, go. Leave here. Biko. Go now. I will push you. Abeg now. Oga, I will push you. Please now. Please. At all, at all. Anyhow you have, please just help me. Biko, just help me. Know my condition. I Oga, no dey make noise for my ear. No dey make noise for my ear. No dey make noise for my ear now. Go. Leave here. Please, sir. I will push you. I will push you. I will push you. Oga, you say wetin? I will push you. Go, go now o. Oga, dem no born you well. I swear to God, dem no born you well. Hey, God o. Go push you. Dem no born you well. Guy, as you don dey shasha, dey shasha like mad person here. Who are you? Come dey ask you small thing. Wetin dey make you no fit give person? Dey shout for me, dey tell me say you go push me. Thank God I did not give. Thank God I did not give you. So this is the kind of person you are. No dey point me, my friend. Who are you? I go root you now. Hey God, you hit me. Who are you? You hit me. I dey tell you something, dey make give me something. Oga, comot here. Comot for here. Oga, dem no born you well. Try cross this line, I go see wetin I go do you. Come and park motor here. If dem born you well, cross this one. Oga, I go knack you. No dey use me play. I go look at me. No dey look me. I go knack you. Oga, comot for my motor. Small thing wey I ask you, you come dey open eye for me. Comot for my motor. No, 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 comot here o. Oga, na me dey do like this. Oga, I will deal with you. Leave this place o. Na me dey do like this. No dey point. Na me dey do that. All the fish sharp rugged man. Oga, you dey use me play. Wetin dey work you? Because I ask you. So you wear? Come and go down. Who dey? Come, come, Oga. You know my condition already. You don increase it. Oga, you know my condition. I never get anybody for this thing. Oga, Oga, you get motor, I no get o. I no go use frustration. Oga, Oga, no go mba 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 nke soro, nke soro, nke soro. Oga, hallelujah. Oga, ima na bebe ge de so. Oga, Oga, leave me. Oga, leave me. Yeah, are you giving the money or not? Oga, leave me. Are you giving the money? Leave me. Beggar. Yeah, comot here. Beggar like comot here. You are very lucky. Comot. Bring wetin you wan bring. Wetin you wan bring, Oga? Wetin you wan bring? Wetin you wan bring now? You get luck o. Na because of violation, if not, nkwọ gị ya. So you wear? So nothing do you? Why dem dey beg you money go? You come dey do. So nothing do you? Hallelujah. No, you never reach like that now. Don't do. No vex, no vex, no vex, no vex, no vex. Person ask you something, na for one help person, help person. No vex now. Na small play we just play. I know say you reach like that. Person wey dey tell you something, go there dey do another thing. No vex, abeg, no touch my slippers. Person go come business, you come dey increase am. No worry, just go another place, go beg. I no get wetin I go give you. Help me. Go another place. Help me. Oga, you don even spoil my mood now. Work no come dey my body again. Dey go, dey go, dey go. Dem go give you for front. Stupid beggar. Help me. Biko nu, help me. I get ulcer. Now go leave my side now. Go. Oga, comot here. If you touch me, if you touch me. Hallelujah na. Hallelujah. Hallelujah na. Oga, comot here now. Oga, leave here. I will push you. I swear to God, touch me. This boy sef. This boy. Okay, wetin you get? You see why I don't give you? No dey point me. Who are you? Continue, continue. Action. Continue. And then pick up, pick up. And action. If you raise your voice again now, I go knock you down. Wetin dey work you? Guy, calm down now. Guy, you never reach like that. Hallelujah. Play that thing here. This thing. Be like say this our mic dey clash.